es Gustavo. Oye, feo, rechucha tu madre, hijo de puta. Tú eres más feo, chucha tu madre. No mames. Oleme el dedo. Qué ricos están mis huevos. ¡Ay, cerrá el orto! ¡Cerrá el orto! ¡La puta que me parió! Ya me cayó la verga. ¡Lárgate, mierda! I like it good. Ya está, loco, me voy a la mierda. ¿Quién es este amigo? Soy Papaleta. Papaleta, dame paleta.